wedyn? Wel, mae yna sawl reswm pam, a dyn ni wir. O ti'n sôn ar y cychwyn am yr ymgyrch amser I newid. Nifer o gyrff a mudiadau iechyd meddwl wedi dod at ei gilydd I redeg ymgyrch I annog bobl I siarad yn agored am iechyd meddwl. Ac mi o'n I fel aelod cynulliad wedi bod mewn digwyddiadau lle nhw'n lawnsio ymgyrchoedd, lle nhw'n trio hyrwyddo. Ac wrth gwrs o'n i'n gwybod y stori'n hun. Ac o'n I yn teimlo, wel, mae gennau stori i'w ddweud, a dwi fan hyn yn cefnogi'r ymgyrch, ond eto dwi ddim yn gwneud yr hyn mae'r ymgyrch yn gofyn I bobl I wneud. Ac felly o'n I yn teimlo braidd yn rhagrithiol ar un lefel. A mi ddoth yna bwynt le mi nes I ddeud wrthyn nhw yn y digwyddiad, un o'r digwyddiadau yma, bod gen I brofiad o iselder ysbryd a phroblem iechyd meddwl, ac hynny yw, os fysen ni gallu helpu mewn unrhyw ffordd, sy'n ni'n barod iawn I wneud o ran hyrwyddo'r ymgyrch. A digwydd bod, yna 3 aelod cynulliad arall wedi cael sgyrsiau tebyg iawn gyda nhw. Digwydd bod, y 4 ohono ni o bleidiau gwleidyddol gwahanol yn y cynulliad. 3, Ken Skates, Finne, Eluned Parrott a David Meldon, 4 aelod. Ac mi wawriodd I arno ni, wel, allwn ni gynnal dadl yn hyn yn y Senedd, allwn ni wneud rhywbeth yn hyn, allwn ni 4 ohono ni siarad o'n profiad yn y siambr, dweud yn stori gan bod y 4 ohono ni wedi dweud bod ni'n awyddus I wneud hynny, a bod yn rhan go iawn o'r ymgyrch yma I trio gwneud gwahaniaeth, a dyna ddigwyddodd. A nes I fyth ddychmygu, wrth gwrs, fysa hynny'n arwen at be arweiniodd ato fo, safbwynt y gwrsylw a'r holl fiodd hynny i'r ymgyrch ar un lefel, wrth gwrs. Felly dyna un reswm pam. Ond mi oedd yna reswm arall hefyd, lawer mwy personol I fi, oherwydd dwi yn teimlo, po fwyaf dwi'n siarad am y profiad I o fod yn ymrafel a iechyd meddwl, po gryfa ydi ngafel I ar y cyfrwng. Wedi dweud yn y dan yna mod I wedi gwella. Wel ydw I wedi gwella, ond pawb gan dyddiau da, dyddiau drwg. Y gwirionedd yw bod gen I fwy o afel ar y cyfrwng nawr na gen I oed. A bob tro dwi'n gwneud rhywbeth cyhoeddus, dwi'n teimlo bod fi'n cael mwy o oruchafiaeth ar y cyflwr, a mae fi sy'n gallu dictatio i'r raddau be dwi'n deimlo, be dwi'n feddwl, a sut dwi'n dygymod ar cyflwr. Felly y profiad yna wella, oedd e'n rhan o'r profiad o wella, ond mae'n dal I fod, mae hwn heddi yn ynghyfhau, a dwi wir yn teimlo bod e'n ynghyfhau. Felly mae yna sawl rheswm pam, ac oedd yr amseru wrth gwrs o'n I yn ymwybodol bod rhywun yn llygad y cyhoedd, a mae yna gyfrifoldeb yn dod gyda hynny hefyd I sefyll fyny weithiau a dweud y stori. Felly oedd popeth wedi dod at ei gilydd I bob pwrpas, ac o'n i'n teimlo mae dyna oedd y peth iawn I wneud. O ran yr ymateb, wel, hynny yw, fel bydden ni'n trymio, mae llawer o bobl sydd yn siarad am eu profiad nhw yn ei ffindio. Mae rhywun fel cyn gwneud, yn sicr oherwydd y bobl oedd yn agos I fi o ddim yn gwybod I fod yn gwir am be o'n I wedi bod trwyddo fe. O'n i'n eisiau brifo nhw, fel o'n i'n gweud yn y ysgrif yna. O'n i'n eisiau iddyn nhw deimlo'n eog, ond o'n i eisiau iddyn nhw ddeall mod I wedi dod allan o'r ochr arall yn berson cryfach, yn berson fyse mewn gwell sefyllfa I ddelio â hyn, a ba bynnag hyd, mae rhaid I rywun fyw gyda hyn, a mod I mewn lle da. Felly, mi oedd bobl yn diolch I fi wrth gwrs, am dweud be oedd gennau ddweud, ond o'n i'n teimlo hefyd y brawgarwch a'r cyfeillgarwch a'r cariad yna gan bobl, a'r braw mwyaf ges I, oedd faint o bobl oedd fyny ata I, fysa ni byth wedi dychmygu oedd yn dweud, diolch I ti am wneud beth ti wedi wneud, mae yna nifer ohono ni wedi bod trwy'r un profiad. Reit, diolch am weid. A dwi'n gobeithio bod rhai o rheini falle wedi dweud hynny am y tro cyntaf. A os ydy hynny wedi gallu cyfrannu at gael y trafodaeth yma, yn wedi gyda'r dynion, a mae rhaid I fod yn onest, mae'n debyg, mae dyna un o'r resymau pan o'n I ddim yn rannu gyda'n rhieni a gyda ffrindiau a chreithion a theulu. Dwi'n beth macho iawn yn dweud, mae cymdeithas y disgwylion I fod yn ffigurau cryf, cadar, y stereotype traddodiadol o'r nonsens. A ni'n bod yn dynol I ni gyd. Ni'n cael dyddiau da, ni'n cael dyddiau drwg, ni'n chwerthu, ni'n crio. Dyna yw'r reality bywyd. A wedyn o'n I jyst yn teimlo hefyd falle bod gynnau gyfraniad yn ysgrifennu.